Tur kos bon ta bin den bòter chikí. Asina ta, no laga e Morris Garage MG tres Hatchback su size stroba bo di mira kiko tur e tin di ofresé. E MG tres Hatchback tin un next generation design ku ta refreshing, e tin personality i hopi style. Su signature London Eye headlight, su clean lines te na su sinku porta, e hatchback espacioso ta demandá atenshon di paden i pafó. Easy on the eye ku su European style interior, elegante, moderno. Anto asina bòl mane bo ta mir'é? Tur bista ta riba dje. Yama 462 7444 òf email sales at starcuracao dot com. Otro aña ku Dios ke, sigur ku nos lo pasa Pasku huntu. Euro dushi! Ey, ki bo ta hasi kedena? Hesus, señora, ta Pasku. Regalo m'a trese. E Pasku aki ku Flow, un regalo ta trese hopi mas! Haña un hybrid mobile plan pa djis 67 cincuenta pa luna i un tablet òf smartphone gratis ora bo bundle bo internet ku bo mobile. Plus un chèns pa gana un di e tres gran premionan! Pa e mihó dealnan di Pasku, registrá online via discoverflow.co òf bishitá nos den tienda awe mes. Término i kondishonnan ta aplikabel. Felis anochi alabes un bon siman na abo ku un bes mas ta sigui nos riba un di e plataformanan di Extra pa ta na altura di kiko nos tin den notisia awe, djaluna 21 di novèmber. Mas ku klaro nos ta kargá ku notisia i esakinan ta esan ku nos tin awe. Pago di overtime 150 i 200% segun LMA no por. Turismo ta sigui positivo pa Kasha i Chata. Gastunan di consultant i asesoria den Parlamento. Un mama di dos yu ku kier a transportá droga tabata awa na wowo den korte. I FIFA Qatar a trese ambiente awe na momento di e partido ku Hulanda. Tur esaki i hopi mas. Ami ta Shan Ignacio i mesora mi ta pasa pa ku e promé informe di awenochi. Pago di overtime di 150 i 200% no por segun LMA i esaki ta sosodé mas tantu den e Ministerio di Hustisia. Kolega Valeska Diaz tin algun detaye di e rapòrt di Kontrolaria General. Algemene Rekenkamer a traha un análisis relashoná ku atministrashon di salarios. E fout di mas grandi ku nan a konstatá ta pago di overtime na rason di 150 i 200%. Ta trata aki di na tur 5.3 miyon pa gran parti na un total di kasi tres miyon e fout aki a wòrdu okashoná dor di Ministerio di Hustisia. Pago di overtime na rason di 150% i 200% ta ser konsiderá komo inkorekto ya ku, segun LMA i e reglamento di Kuerpo Polisial Kòrsou, esei no por. Ademas e suma total di 119 361 florin ku a wòrdu pagá na kolaboradornan di frakshon di Parlamento ta keda konsiderá komo duda, ya ku no por a kontrolá esakinan. Na total a konstatá un suma di algu mas ku sinku miyon na iregularidat manera aplikashon inkorekto di lei òf falta di base hurídiko. E Kontrolaria General tin e siguiente rekomendashonnan. Pa ku esaki, Algemene Rekenkamer ta hasi diferente rekomendashon. Nan ta rekomendá Parlamento pa entre otro, vigilá kontinuamente pa Minister di Maneho di Gobernashon, Planifikashon i Servisio Públiko sigui rekomendashonnan i solushoná e defisiensianan. Yama atenshon di Konseho di Minister pa nan kumpli ku e lei i regulashonnan eksistente i mustra nan riba e echo ku meta di e lei i regulashonnan ta pa garantisá ku ta usa sèn di impuesto di e suidadano konforme lei. Tambe yama atenshon di Konseho di Minister pa revoká e desishonnan ilísito pa paga overtime riba un base struktural na funshonario den skal mas ku dies. Na momento, pidi Konseho di Minister pa no tuma desishon ku den su kalidat di poder ehekutivo e no ta outorisá pa tuma. I nan ta pidi pa perkurá pa konsipiá, adaptá i formalisá e lei di regulashon ku falta. I por lesa e rapòrt aki amplio mañan mainta den nos edishon di Extra i tambe riba nos plataforma digital. Kambiando di tópiko nos tin ku Kasha i Chata ta satisfecho. Luna di òktober ta keda stabil. Di esaki tambe nos kolega Valeska Diaz tin algun detaye. Chata i Kasha ta papia di un nivel di okupashon ketu bai stabil pa luna di òktober. Òktober tabata un bon luna pa Kasha. E okupashon tabata di 67%, kasi igual ku sèptèmber e luna promé. E miembronan di Kasha huntu a risibí 795 wéspet den luna di òktober. I por tabata mihó, pero ketu bai e wéspet na Hulanda ta eksperensiá muchu kaos na Schiphol i p'esei nan ta preferá no biaha via Schiphol òf nan ta posponé òf kambia di destinashon. Pa loke ta Chata e nivel di okupashon tabata di 69.7%. Ta un bahada leve kompará ku e mesun luna di òktober na 2021. Sí tabatin un oumento di e averahe pa kamber di hotèl ku ta di 2.6%. E sektor aki ta sigui positivo ounke ta notabel e efekto di Schiphol riba e sifra di okupashon. Den e periodo di 2011 pa 2019, gobièrnu di Kòrsou a paga un total di 55.7 mion na gastunan di consultant pa asesoria. Esei, di akuerdo ku e sekretario di Kontrolaria General, señora Janella Catalina. Segun señora Catalina, no ta den tur kaso a haña e informashon nesesario pa por a investigá. Manera indiká, 2011 pa 2015, nos a saka nos nos a haña tantu di un total di 247 kontratashon na un total balor di 47.7 mion florin. Pa e aña 2016 pa 2019, nos tabata tin 270 kontratashon na un total balor di 8 mion florin. Manera indiká, nos ta bai presentá e resultadonan pa tur ministerio. Akinan nos a usa tres, nos a dividié esaki den tres diferente aspekto, ku ta te na ki grado a risibí informashon, te na ki grado a evaluá di antemano si kontratashon tabata nesesario i te na ki grado a apliká e kriterionan di kalidat. Konsekuentemente mi ke pasa over di e grado di informashon risibí di aña 2011 pa 2015. Akinan por konstatá ku 53% di e gastunan di asesoria investigá Kontrolaria a risibí informashon for di e ministerionan tokante e kargonan korespondiente. Di 47% ku ta un total di 22.3 mion florin no a risibí ningun informashon di e ministerionan. Pa ku e aña dos e periodo 2016 te ku 2019, di e gastunan di asesoria investigá, Kontrolaria a risibí informashon for di e ministerionan tokante enkargo di korespondiente, esakinan ta 51% di e totalidat i 49% na un balor di 3.9 mion florin nos no a risibí informashon. Pasando pa informashon di korte, nos tin ku un mama di dos yu kier a hiba droga Hulanda pa paga su debe. Su historia ta hopi tristu manera su abogado a trese dilanti. Kolega Iva Coran tin algun detaye. Korte di Promé Instansia a trata vários kaso di mula awe. Entre nan, un mama di dos yu menor ku a trata na eksportá kasi 2 kilo di kokaina pa Hulanda. E señora a presentá den sala di korte pa responsabilisá su mes pa su akto. El a splika ku debí na su situashon finansiero i un kantidat di debe, el a hañ'é ta transportá droga keriendo ku esaki por aliviá algun debe i asina e i su yunan por ta trankil. E akusado tabata awa na wowo durante henter e kaso. Fiskal a hasi demanda di 24 luna p'e, mirando e kantidat di droga ku e tabata tin den su poder. Su abogado, Mr. Conquet, ku a hiba defensa, a bisa ku tin vários kos ku su kliente no a trese dilanti. Entre otro, ku na dos okashon el a trata na kita su bida debí na su debenan. E yu mas grandi no por a sigui ku opvang mas pa motibu ku e mester a keda kas wak su ruman chikí. Tabata tin dia tambe ku no tabata tin kuminda pa kome i tur eseinan a pone ku el a desesperá. Despues ku fiskal a tende tur esakinan, el a lanta i bisa hues ku e ke kambia su demanda di kastigu di prizòn pa kastigu kondishonal. Hues a deliberá i a bai kompletamente di akuerdo ku e fiskal. Tur esakinan mañan den bo matutino Extra. Nubia skur riba kargamentu di krudo den tankinan. Informashon ku Extra ta disponé di dje ta indiká ku un biaha mas tin un nubia un poko sinishi riba nos refineria. E informashon inisial ta indiká ku lo tin ponementu di beslag riba e kargamentu di krudo ku a depositá den tankinan na kòt. Manera Extra a informá anteriormente, e informashon rondó di e barku Colón ta tresiendo konotashon ménos positivo pa Kòrsou, awor ku informashonnan ku a yega tarima internashonal ta mustra ku e zeta a sali for di Venezuela i ta bon konosí ku tin prohibishon riba esei. Pa loke ta trata e kargamentu di zeta den tankinan na kòt, lo a laga pone beslag debí ku no a kumpli kompletamente ku e pago korespondiente. Esfuersonan pa haña Patrick Newton, direktor di RDK i otronan relashoná ku desaroyonan rondó di refineria no a duna fruta. Kambiando di tema nos tin ku al kontrario na loke e manifestantenan a trese dilanti ayera ku gobièrnu no a hasi òf ta hasiendo sufisiente pa e yunan di Kòrsou será na Venezuela, parlamentario Gilbert Gibi Duran ta splika ku a hasi i ketu bai ta tratando. Desèmber awor nan ta kumpli un aña será. Esei manera bo ta indiká bèrdat, a komprendé manifestashon ayera ku tabata tin i bo ta komprondé tambe preokupashon ku e manifestantenan tin. E ta di komprondé i e preokupashon di nan ta di nos tambe. Loke mi tin ku bisa ku gobièrnu a i ta hasiendo lo sufisiente siento esei mi ke bari fe mesa echo ku gobièrnu no a hasi. Mi por asta konta bo un parti Pa nos tene tòg den kompakto kaminda ku dado momento a kòrta konekshon, komunikashon ku tantu Minpres i Minjus ku tabata tin komunikashon ku hustisia aya na Venezuela a kòrta komunikashon ku nan. Despues di esaki den un kombersashon ku ami tabata tin ku un representante di e presonan aki na Kòrsou kaminda el a laga un dosié akinan ku henter e historial di e kaso anto ami mes a sòru pa a kopi'é 21 be Hard copy ku tabata bastante página pa a duna tur parlamentario i mas ku 21 be pasobra a duna minister president i tambe menius 23 be na tur. Anto rei kiko a pasa ku djei nos a disidí ami huntu ku mi lider di frakshon Americo Dudé di yama reunion públiko pa nos por pone un tiki preshon riba e kaso aki. Na momento e mesun simai señor Americo Dudé mester a bai Hulanda pa reunion tambe anto el a disidí ku Den konekshon, paso mi mes a sòru pa el a papia ku e representante tambe kasi un ora na telefòn, e haña bastante informashonnan kaminda el a bai Eerste i Tweede Kamer, anto einan a indiké ku e tin ku bai papia ku embahada hulandes. Korektamente el a sesé, el a bai papia ku embahada hulandes, anto einan embahada hulandes a indiká na señor Todé pa bai a reunion for di agenda pa nos troba nan trabou, ku e kaso ta den nan man. Ke men, e kaso awor aki No ta den man di gobièrnu di Kòrsou, e kaso ta den man di embahada hulandes. Anto nan a pidi pa den un sistema back off pa nos troba nan pa e proseso ku nan ta bezig kuné pa purba intermediá den e kaso i òf te asta liberá e yunan di tera. E parlamentario ta di akuerdo tambe ku gobièrnu por informá komunidat un tiki mas riba e desaroyo i desishonnan rondó di esaki. I nos ta kambia di tópiko. Bloke di seis a bira bloke di sinku awor ku ABVO a anunsiá ku nan ta retirá. Pero esaki a lanta algun pregunta serka sindikato sap. Amado Vilches, presidente di sindikato sap, ta indiká di ta respetá esaki i ta trese e preguntanan dilanti. Ke medi nos tin ku haña informashon ei i bloke di seis tabata na nan mesa djaweps kapas ei ku gobièrnu. Kiko ta e motibu? Mi análisis ta bisa mi si bo no ke bringa mas ku e mandato di Kemokos ta nifiká ku bo no ta bo no ta respetá E derecho di e klase di trahadó ta unu, bo no ta respetá i no ke bringa mas pa kita e 12,5% ku ta mandato di miembresia, inkluso tur miembro di tur sindikato. I ora mi bai sigui analisá mas den e kontenido ku a skibi na e di dos alinea den e komunikado, mi ta mira ku nos tabata ta. Nos tabata ta identifiká ku bo a kambia. Mi pregunta ta, kiko a pone bo kambia? No lubidá, nos ta tin un bosero den bloke di seis. Nos ta tin un bosero, nos ta tin un persona di kontakto entre bloke di seis ku gobièrnu. Ba kambia despues ku e reunion di djaweps. Nos haña komunikado, ba kambia. Tin algu mi ta bolbe puntra, pasobra ta preguntanan ku mi ta hasi ku mi no haña kontesta ainda. Tin algu di informashon ku kisas ba haña i ku no bloke di seis no tin òf bloke di sinku awor no tin? Ta pakiko ba tuma un desishon asina? Anto ami no por kontestá nan, pero mi ta bobo di no por analisá si kiko tin. Anto eri ta e preguntanan ei mi tin. Anto e preguntanan ei mi ta duna abo ku ta miembro ku ta skucha di tur e sindikatonan, hasi bo análisis i no laga ningun sirkunstansha krea i trese mas divishon ku kisas podisé tin. Paso ora bo ke kue makaku, tin un dicho ta bisa ku kaski bakoba bo ke kue makaku, awel aki no tin niun pa bo bo hèndel kuné. A puntra Vilches si por a antisipá esaki di kual nos haña e siguiente kontesta. Bo por antisipá tur kos, paso historia ta mustra bo ken kon kada ken ta. Pero mi ta keda ku rèspèt atrobe di antisipashon òf laga, pasobra mi tin un otro interes mas pa sirbi. E promé ta interes di e miembresia. E di dos ta e mundu sindikal ku tin prinsipionan sindikal. Ku ta klase di trahadó bo ta representá i ta nan derecho bo tin ku wak. E mandato di nan ta sagrado, sólido. Anto mi ke rekapitulá bisando bo ku bloke sea ta di seis o ta di sinku ta sólido. Paso e lokual ku e miembresia manda bo tin manera pa bo kanalis'é, analis'é. Tuma informacion, pasobra ainda falta informacion. Anto pa bo sigui cana, pero bo ta bo ta haci un cos, bo sa, bo a tuma bo decision apart, fine, respet, pero e bloke ta solido si, paso bo tin un mandato ei dentro. Nos ta continua cambiando di tema. Nos isla a wordo bendiciona algun dia cu awaceru cual nos tabatin mester di dje. Pero esaki huntu ku falta di mantenshon a krea un situashon tòg di basta preokupashon na altura di Schottegatweg Oost direkshon Biesheuvel na momentu ku outomobilista ke lora i drenta Rooi Katootjeweg. Manera por mira riba e video, kasi no por mira e tráfiko ku ta biniendo direkshon kontrali ku tur konsekuensia ku esaki por trese kuné. Un yamada ta bai na outomobilistanan pa ta alerta na e krusada aki i na esnan konserní pa remediá e situashon. Ta bon pa ta alerta. Fundashon Hende i Medio Ambiente pa basta tempu kaba ta lucha den korte pa tur famia na Kòrsou por haña awa limpi na kas. Segun Yvonne Wolthuis, òrf di e fundashon, Hues awe mainta a disidí pa invitá ámbos gobièrnu i e fundashon pa un deliberashon. Esaki lo tuma lugá dia 20 di febrüari otro aña. Kolega Oscar van Dam a papia ku señora Wolthuis Orf. Vandaag was er een, was de rolzitting. Het is de volgende, het is de zoveelste stap in, in, in jouw strijd om te zorgen dat iedereen op Curaçao schoon drinkwater kan krijgen. Um, wat, is er, wat is er bepaald vandaag? De, het is bepaald dat de rechter toch de, probleem, de waterproblematiek belangrijk genoeg vindt om beide partijen te horen. En er is dan ook een datum vastgesteld en dat wordt dan 20 februari in het volgend jaar. En dat, maar dat schiet al op. Maar dat betekent dus dat de rechter daadwerkelijk wil horen van jou en ook van de overheid wat de standpunten zijn op dit gebied. Ja, precies. Ja, inderdaad. Beide partijen zullen gehoord worden. En beide partijen moeten hun ja, moeten toch aangeven van hoe het nou precies in elkaar zit. De overheid die heeft al eerder gezegd van ja, wij doen meer dan genoeg om de mensen tegemoet te komen. Nou, dat is dus niet zo, want anders zitten er niet bijna 4000 mensen zonder water. Wat ga je doen om je voor te bereiden voor 20 februari? Ik heb heel veel contacten gekregen in Nederland. Ik, we krijgen als, uh, als HIMA ontzettend veel ondersteuning van ook uh, de, de Juristenvereniging voor uh, Mensenrechten. En er zijn hier ook een aantal advocaten die samenwerken met, met de Nederlandse Juristenvereniging. En ja, dus ja, we gaan ons goed voorbereiden. Dat moet wel. Ja. We moeten de rechter toch overtuigen van, van de, ja, de belangrijkheid hè? Van ja. Ja, je hebt recht op water. Het kan niet anders dan je hebt recht op water en daar is het gewoon mee. Pasando riba plano internashonal, nos tin ku awe den oranan di dia, un avioneta a aksidentá na un parti residensial den e siudat di Medellín na Colombia. Luciano. Awe den oranan di dia, un avioneta a aksidentá na un parti residensial den e siudat di Medellín na Colombia. Ocho persona a bin pèrdè nan bida, den kua seis tabata pasahero i dos tripulante. E alkalde di Medellín a informá ku tabata trata di un avioneta Piper bimotor ku ta kubri rutanan chikí, pero esaki a keda konfrontá ku un fayo den e motor i no a alkansá yega e aeropuerto bèk. E avioneta a aksidentá den un kas, pero no a señalá ku tabata tin persona ta habitá den esaki. Outoridatnan a indiká den un komunikado ku ta hasiendo e investigashonnan nesesario pa por determiná e kousa eksakto di e aksidente. E zona, kaminda e avioneta a aksidentá, ta den área di e di dos aeropuerto di mas grandi i komo konsekuensia 12 vuelo a keda kanselá. I nos ta kambia di tema. Mundial di futbòl a ranka sali i awe riba e di dos dia Hulanda a hunga kontra Senegal i a gana e partido 2-0. Mas ku klaro aki na Kòrsou, Hulanda ta gosa di un grupo basta grandi di fanátiko, sea yu di Kòrsou òf hulandes mes bibá aki. Den nos sentro di siudat tin algun kafé ku hulandesnan gusta bai i nos a kapta algun imágen promé ku wega a kuminsá. Tur dorná na oraño i durante di wega. Tremendo euforia! I nos ta kontinuá den e hanchi deportivo. E ekipo di Santa Maria Pirates kampion di torneo na Sint Maarten. Kolega Carl Ruiter tin e siguiente detaye. Ekipo di Santa Maria Pirates a bira kampion di e torneo aya na Sint Maarten di beisbòl, ora ku nan a gana e representashon di Sint Maarten den e gran final ku skor di 13-0. Esaki despues di un dia maratóniko kaminda e wega semifinal kontra e ekipo di Red Machine di Aruba a finalisá te den oranan lat i e gran final ku nan a gana ku skor di 13-0 a kaba den oranan di mardugá. No obstante esaki, e organisacion di Santa Maria por mira bek den un bon torneo, mirando nan a bira campeon y tambe luci sumamente bon den e torneo aki cu ta tin ekipo di Aruba y tambe ekiponan di Sint Maarten den dje. E hungador mas balioso di e torneo pa Santa Maria tabata Juremy Profar a bai cu e premio di hungador mas balioso di e torneo, mientras e miho pitcher tabata Sedion Chepi Langlut, mientras cu e campeon bate tabata Swintley Lint. E organisashon di Santa Maria tabata bou di maneho di Chado Obispo ku hasi tremendo trabou ku e organisashon di Santa Maria i asina e ekipo di Santa Maria Pirates ta sera aña ku un titulo di un torneo internashonal. I nos ta pasa pa Marco Zani na Hulanda, nos kolega, ku tin dos informe awe. FIFA ta prohibí banchi di One Love durante Kopa Mundial i tambe detayenan di un kaso kaminda Ministerio Públiko ta pidi kastigu pa aktivista anti-Covid 19. FIFA a menasá ku karchi hel. Komo tal, Hulanda tambe a bandoná e banchi di kapitan One Love durante Kopa Mundial na Qatar. E banchi di One Love ta forma parti di un kampaña anti-diskriminashon den futbòl. Pero FIFA no ke mira e banchi durante Mundial. Inisialmente a menasá ku un but, pero awe a eskalá e menasa ku un karchi hel nèt promé ku e partido di Inglatera kontra Iran. Komo tal tur e shete paisnan ku lo a bisti e banchi, inkluyendo Inglatera i Hulanda, a disidí na último ora pa laga e banchi pafó di vèlt. Segun Mariano van Leeuwen di direktiva di KNVB, e organisashon ta sigui para tras di e mensahe di One Love, pero no por perhudiká Hulanda su chèns ku un karchi hel. Nou, kogel is door de kerk. Armband One Love mag niet. Ja, we zijn natuurlijk super teleurgesteld over het besluit van FIFA. Dat ertoe leidt dat we inderdaad niet met die aanvoerdersband kunnen spelen. Terwijl we, ja, zoals iedereen weet, 100% achter de boodschap van One Love staan. Dat is een respectvolle, positieve boodschap. Voetbal is voor iedereen. Het is voor inclusie en tegen discriminatie in wat voor vorm dan ook. We wilden heel graag met die band spelen, hadden dat ook half september al aangegeven met een aantal andere landen, een flink aantal andere Europese landen samen. En nu kunnen we geen kant op, want we zijn hier in de eerste plaats om te voetballen. En het kan natuurlijk niet zo zijn dat aan het begin van de wedstrijd er meteen een gele kaart is voor onze aanvoerder omdat hij een band om heeft. Zoals ik al zei, we kunnen geen kant op. We hadden de, in principe gezegd, de hele discussie over dit soort onderwerpen doen we in de bestuurskamer en niet op het veld. En nu gooien ze hem weer naar het veld, omdat ze komen met sportieve sancties. Zoals die gele kaart, waarvan vanmorgen aan de Engelse bond door de toernooidirecteur is bevestigd dat het inderdaad een gele kaart zou opleveren als we dat zouden doen. Ja, de timing is natuurlijk ja, ja, echt, het kan niet slechter. Zo vlak voor een wedstrijd van de Engelsen, maar ook vlak voor een wedstrijd van Oranje. Klopt, er zijn een paar uurtjes en dan gaan we spelen, gelukkig. En hopelijk kunnen we dit dan gewoon achter ons laten. Maar het is natuurlijk onwijs balen en totaal niet wat we hadden gewild. Ministerio Públiko na Rotterdam a pidi kastigu di servisio na komunidat pa e aktivista anti-COVID-19 Willem Engel. E aktivista di viruswaarheid òf viruswaanzin, Willem Engel, ta keda akusá di instigá rebeldia, un akto kastigabel pa lei na Hulanda. E organisashon a lanta na aña 2020 ku e meta pa pone fin na gobièrnu hulandes su medidanan di COVID-19, manera entre otro tapaboka i toke de keda. Viruswaarheid ta responsabel pa diferente protesta anti-COVID-19, algun di kua tabatin karakter violento. Engel ta keda akusá di lanta komunidat kontra di Estado i tambe ta akusá di plama notisia falsu relashoná ku e pandemia di coronavirus i COVID-19. Instigá rebeldia ta un krímen i mester tin konsekuensia pa esaki, segun Ministerio Públiko na Rotterdam, ku ta pidiendo 180 ora di servisio na komunidat i tambe kastigu di prizòn kondishonal pa Willem Engel. Asina aki nos a yega na otro final di un edishon di Noti X Estelar. Mas klaro, mi ta kòrda bo ku mañan den bo korant tin mayoria di notisianan aki i hopi mas. I kòrda ku nos tin sita mañan riba e mesun plataforma aki na e mesun orario. Pa ami, tabata un plaser informá bo awe. Pasa un felis anochi.